Ingdeng pho kechok Duarbagori havar Karbi Rong Asar Amei mahang kethek arni katalon. Karbi Rong Asar Amei kapangtangji aphan arpu ta kachelar pado. Number 26 Duarbagori MAC constituency angkang Kaipholangso Sonaram Terang arong along Duarbagori Nirep havar Karbi Rong Asar Amei atum angdeng pho mahang kethek arni katalon lapen arpu kachelar amei padopon. Bangso amei along Duarbagori Nirep havar Karbi Rong Asar Amei ameiphu Mensing Terang pensi mei charipon pen mei along aluhi aman pen Duarbagori VDC Chairman Sarkoi Rongphar, VDC members John Ingti, Duarbagori KSS Zone ameiphu Sonaram Singnar, Karbi Rong Asar Amei tiripi dunmeiphu Ajit Rongpi, Jiren Terang, dihin chunbang Budho Bey atum pen chenglok Duarbagori Nirep havar Basapi Amei ameiphi chunbang lapen penang an man kedo kethe keding atum chetongdun. Bangso amei along Duarbagori Karbi Rong Asar Amei arpu setame chelarponlo. Bangso amei along Duarbagori Nirep havar Karbi Rong Asar Amei kapachariji aphan meiphu Gobin Teron, dunmeiphu Professor Mensing Terang, dunmeiphu Siboram Terang, kongchunbang Divenson Terang, rapchunbang Martinson Timung, rapchunbang Jameson Kro, dihin chunbang Borsing Ronghang, dihin rimbang Harsing Ingti, saihem chunbang Ananta Bey, pachethang chunbang William Singnar, Robinson Teron lapen Rostom Rongphar, bidisar atum lake Jiren Terang, Edmerson Teron lapen bangkep rong asar atum aphan klembang arpu pekponlo. Lason thakthaksi Duarbagori Nirep Basapi Amei setame sengponlo. Bangso along chedon sar pen meiphi Sangpi Sweety Timungpi, dunmeiphi Rani Singnarpi, chunbang Priscilla Terangpi, rapkong chunbang Sita Ingtipi, dihin rimbangphi Aiti Terangpi, bidisarpi Reslin Terangpi lapen klembangphi arpu pekponsi kadokave bang ingkoi Duarbagori Nirep Basapi Amei sengponlo. Mei along Karbi Rong Asar Amei tiripi dunmeiphu Ajit Rongpi pen rong asar atum kosonsi rong kachari kachalong nangjima lapen TDVC ko-ansi kechunma aputhak than pajirnipon. Duarbagori VDC Chairman Sarkoi Rongphar pen setame rong asar atum pen rong rup kosonsi kapaklarpon nangjima lapen kosonsi rong rup kemesen nangjima pu aputhak than pajirnipon. Tarapung pen Joysing Teron, News Fast Karbi. Pini alohi aman pen EM Richard sir adular si neli nangdunlo, alangli kaprek kenangsot akam dokok pen ajoksi alangli vang-un-edetlo. Lasi neliphan pinkhat si laso ateng pensi neli pini dak nangchetongdun long apot neli ning arong parpiklo. Sir, nanglitum ahin pen la rong asar atum aphan, sorkar ahin pen la rong asar atum aphan ko-an ardi si. Lake nelitum ke ardi ke kaita piponlo. Lapen ke nelitum pen aparta ilitum Karbi Anglong Autonomous Council itum CM sir, mane CM Doctor Tuliram Ronghang sir, alangli ke kaita rong asar atum aphan ardi pipon-o. Lasi alanglitum pini rong asar along kemang isi hini akam do lahai aputhak ta alangli ke ardi piponpik. Lasi laso alongsi nelitum kadokave tame un-an ke bor-idunlo, lapen nelitum ta kaiketa alanglitum aphan along cherap chetudun aphan nelitum ta kaiketa chesekdenglo. Angdeng arloso atum henlo khei ke kepameji pulo tangte la nelitum dengpon nangkok hi. Amuk ahem arloso jongsi labangso ahem kepridak-i pute laso ahem kepithir klong-i aphan ke nelitum damsi chethan nangji. Lasi labangso abang nelitum dengpon. Athe labang ke ilitum chinisi keme, kipu dampar alam li, kapinper alam li, sorkari gaonbura SGB pulo tangte isi area si inut SGB la. Ante rong pho rong throk parlo tahai. Te neli rong abang ke inut SGB si laso alongli patta kuri aphan jongsi sorkari gaonbura hoi pen pidundet pulote halaso sorkari gaonbura neli rong arat aphan chiniji ma? Laso monit khajana pisile thoi ma, mate bang bang chojor klem rong monit ma, patta long rong chojor det dia do ma didi. Lasi laso abangsi rong asar atum aphan hakhi enpon nangkok, laso apotsi NOC pi nangkok lale.